Амш хәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан аԥсыӡкразы аԥҟарақәа рышьақәыргылара, урҭ ааглыхра знапы алаку реиԥш аԥсыӡкра абзиабаҩцәагьы ирызкуп. Ҳтәыла аӡтәы биологиатә ресурсқәа реиҷаҳароуп хықәкыс иамоу урҭ рыдкылара ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа. Иара иҟоуп Аԥсни Урыстәылеи иаҳзеиԥшу акомиссиа, убри акомиссиа аҟны дара Урыстәыла иҟоуп, иара аԥҟарақәа, убарҭ аԥҟарақәа инарықәыршәан, убри азҵаара аҟан иқәдыргылеит аҵыхәтәантәи аилатәара аҟан, маҷк еизааигәаны аус еицура азыҳәан асинхронизациа ҳаԥхьаӡала абас иҟаҳҵарц. Уи адагьы нас иара актуалра аҵоуп, избанзар Аԥсны аӡиас хәыҷқәа, аӡиас дуқәа ҳәа иҟаӡам, зехьынџьара ауаҩы иара ишиҭаху, ишырбо, азин змоу, ирымам абри ашәарыцара иаҩызоуп. Нас убри аҟынтәи абиологиатә ресурсқәа ҳара иҳамоу аԥсыӡ иқәӡаауа ақәоуп, ашәҟәы ҟаԥшь ианума, ианымума, маҷк ишакәым иахьазныҟәо. Абри зегьы-зегьы абри аԥҟара, иахьа иҳадаҳкылаз аԥсыӡкра аԥҟара абри иаҵанакуеит, ианаҩсан иҟалоит иара азакәан, иахьа уигьы аус адулара иаҿуп агәыԥ. Нас уа иарбоуп аӷбақәа ҳҳәап, аԥсыӡ амшын ааиныркуа абри иара сезон аныҟоу, иарбан маругақәа иаркра азин зларымоу, шаҟа хкы, шаҟа хыԥхьаӡара ҟалараны иҟоу, азин ахьынӡарымоу, абри зегьы-зегьы ажәакала аԥҟара иануп, уи нас ус акыраамҭа иадырулеит аекологиатә институти ақыҭанхамҩа аминистри, убри аҟынтә иахьа нас уи уажәшьҭа уи изы аԥҟара ҟалар, уажәшьҭа иаҳа ахылаԥшра иаҳа имариахоит аԥхьаҟа. Иара убас аилатәараҿы ақыҭанхамҩа аҿиаразы 2021 шықәсазтәи апрограмма аиҭакрақәа ралагаларазы азҵаара иахәаԥшит. Уи инақәыршәаны амармалташьтә пты иаҿагылан ақәԥаразы 7 миллион мааҭ аԥара азоужьхоит. Уажәраанӡа апрофилактикатә усқәа мҩаԥыргозҭгьы, иахьа иара ахьцәырҵыз азыҳәан араионқәа зехьынџьара абригадақәа ԥҵоуп, аус руеит. Убри аԥара нас азоужьра азыҳәан ари ақыҭаҿиаратә программа иаҵанакуа аԥара аҟны иазгәаҭаӡамызт, убри аԥсахрақәак аҭаххеит, нас уи техникатә усуп, нас уи иазгәарҭоит. Егьырҭ аусқәа мҩаԥысуеит, аҟаҵара иаҿуп, техника аурысцәа иҳарҭахьеит, ахәшәқәа аурысцәа иҳарҭахьеит, Урыстәыла ақыҭанхамҩа аминистр роуп сызҿу. Убарҭ иҳарҭақәаз рыла иахьа ҳара аус мҩаԥаҳамгар, уигьы иагьиашам. Абыржәы убарҭ амармалташьтә пты ирымоуп абри аҩыза абиологиатә процесс, иаацәырҵны аҽырҵәахрахь ихы аӡын азыҳәан. Рҽырҵәахаанӡа еизганы ахәшә ҟаҵаны иҳазнамырҵәар, ааԥын ирацәаӡаны иҿиоит, аԥырхага ӷәӷәа ҟарҵоит ашәаԥыџьаԥ азыҳәан, аарыхра азыҳәангьы. Уи инаҷыданы аилатәараҿы ауаа нхарҭа ҭыԥла реиқәыршәаразы 2021, 2022 ашықәсқәа рзы аҳәынҭқарратә проект рыдыркылеит. Ҩышықәса раԥхьагьы инаҳгӡон ҩ-программак, аха иара ицаз аамҭа ус иаҳуаз ала иаҳнарбеит арҭ инаҳгӡоз апрограммақәа хәыҷык аус шрыдулатәу, гхақәак шамоу, зынагӡара иамоу, иара убасгьы нас иҵегь аҭагылазаашьақәа ҟалеит, иара ари пандемиа, ачымазара иҟалаз иахҟьаны аиҭакрақәа аҭахын. Убри аҟынтәи иахьа аҳәынҭқарра ахада ишҟа инаҳашьҭуа ашәҟәаҿы иазҳарбеит убри раԥхьа идикылаз иусԥҟала убарҭ аҩ-программак урҭ рус ааникыларц, анаҩс идикыларц иахьа абра ақәшаҳаҭра иҟаҳҵаз апрограмма. Ари апрограмма еиднакылоит иара рҩ-программак, аха аиҭакрақәагьы алаҳгалт. Аиҭакрақәа иреиуоуп, уаанӡатәи апрограммақәа руак инақәыршәаны ауаа ацхыраара ироуаз дырхынҳәыр акәызҭгьы, уажәтәи уи зынӡа иазԥхьагәанаҭаӡом, иара убас ацхыраара заураны иҟоу ауаа ркатегориақәа еиҳа идырмаҷит. Ҳарзаҳалаларц ҟалоит актәи агәыԥ змоу аинвалидцәа, уи аибашьра иалахәыз, иалахәымызгьы зегьы, иара убас аибашьраҿ иҭахаз рҭаацәара иаларҵар ҟалоит, иара убас аҩны ахәыҷы дзааӡо, ачымазаҩ хәыҷы, аинвалид, убас аҭаацәара ахәыҷы рацәа зааӡо, хҩык инареиҳаны ахәыҷқәа змоу, иара убас аҭаацәа ахәыҷқәа, зани заби иҭахаз, мамзаргьы иӡыз, урҭ рыла аҭаацәагьы. Абарҭ рыла убра ҳаагылеит, избанзар иахьа иҳамоу иаларҵахьоу арзаҳалқәа иаҳнарбоит, убарҭ роуп макьана ҳамч зықәхо ари аҩыза ацхыраара раҳҭаразы. Аԥсны Ахада аусԥҟа инапы анаҵаиҩлак, уи апроект 2022 ашықәс нҵәаанӡа инагӡатәхоит, аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи уи азы 80 миллион мааҭ азоужьхоит. Ҳпрограмма ишаҳәо ала, арзаҳал алазҵаз 500 нызқь иреиҳамкәа, иара убас иҭаацәа аӡәыцыԥхьаӡа 100 нызқь иреиҳамкәа аԥара азырбахоит. Ианеицаҳҵалак, миллионк еиҳамкәа. Убри ала иуҳәозар, 500 нызқь инаркны миллионк аҟынӡа ацхыраара ҟалоит. Излазгәаҭоу ала, 40 миллион мааҭ ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа анхарҭа ҭыԥқәа ирықәхарџьзароуп ауаа ацхыраара рыҭаразы, даҽа 40 ҳазҭало ашықәс азы. Уалаҭахылагьы алҵӡом изықәнагоу. Убри ишықәнаго еиԥш шәазныҟәа, шәазхәыц. Комиссия большая роль здесь. Уи акомиссиа ҳадхалаӡом, ақьаад иаҳарбоит, аамҭа шәымган, аусура шәалага иаразнак. Уи анаҩсгьы Аԥснатәыла ауаа аҳәынҭқарратә анхарҭатә фонд аҟынтәи аҩнқәа хаҭалатәиқәа рахь риагараан альготатә цхыраара рыҭара иазкыз азҵаара рыдыркылеит аилатәараҿы. Раԥхьа сажәахә салагаанӡа аҵыхәтәантәи аилазаараҿы ахәаԥшра мҩаԥыжәгеит 30-ҩык, хәыда-ԥсада, нас дара рыҭара, са сызҿу Аџьынџьтәыла, ҳаибашьра иалахәу лыцәазы, нас иҭахаз рҭаацәара. Дара рыхьӡала аҳәара ҟарҵеит, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәарц азыҳәаны, иахьа ԥшьҩык иацлеит ари асиаҿы, иҟалоит 34-ҩык. 2022 шықәса рзы аҵәахырҭатә банк аԥара алаҵаҩцәа акомпенсациақәа рызшәареи Аԥсны аминистрцәа реилазаара 2020 шықәсазы ирыдыркылаз ақәҵара нанҳәа 14 1992 шықәсанӡа аҵәахырҭатә банк аԥара алазҵахьаз ашәҟәы рҭагалареи урҭ аԥара рыҭареи рзы аминистрцәа реилазаараҿы иаԥҵоу акомиссиа аилазааразы азҵаарақәа рыдыркылеит. Владимир Владимирович, главное, чтобы здесь было меньше бюрократизма. Люди, которые приходят, приносят документы, были к ним внимательны, не говорили: «А это что такое, а зачем вы принесли, вы уже что-то получили». Могут быть на руках и одна, и вторая, и третья, и четвёртая, и пятая сберкнижки. Так? Это не означает, что мы должны работать только по одной. Я говорю это умышленно, потому что были такие примеры, к сожалению, невнимательного отношения к людям. Аилатәараҿы 2022 шықәсазтәи аусеиҿкааратә мзар шьақәырӷәӷәан, иара убас аминистрцәа реилазаара акоронавирустә ҿкы инамаданы иҟоу аҭагылазаашьа иазааҭгылеит. Агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба иазгәеиҭеит ҳтәыла ахәышәтәырҭақәа рҿы 300-ҩык рҟынӡа ачымазаҩцәа шышьҭоу, аепидемиологиатә ҭагылазаашьа шыуадаҩу ҳреспубликаҿы, Артлегиа захьӡу ахәшә асабша инаркны 120 цыра инареиҳаны ишрырҭахьоу. Аԥыза-министр Александр Анқәаб иазгәеиҭеит асанитартә нормақәа рықәныҟәара ауааԥсыра ахырҩа ахьынӡарҭо аҭагылазаашьа арҽеира шыуадаҩхо. Хәыҷык ҳҽаанаҳкылароуп. Уи адагьы алҵӡом. Алеишәа иацҳамҵар, аҭагылазаашьа еиҳагьы еицәахоит. Иара аԥара умазаргьы, ҳазлацәажәо ахәшәқәа узыԥшааӡом Урыстәыла. Уи ауп иҳахь. Уигьы ҳацуп. Иузыԥшааӡом, иҟаӡам. Едуард Быҭәба даҽазныкгьы аҳақьымцәа рыхьӡала ҳтәыла ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟаиҵоит асанитартә нормақәа ирықәныҟәаларц, ауаа рацәа злахәу аусмҩаԥгатәқәа еиҿырымкааларц, асабрадақәа ныҟәыргаларц. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.